Кӑрлач уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пирӗн ҫӗршывра Раҫҫей ҫар мухтавӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Шӑпах ҫак кун Ленинград хулине нимӗҫ фашисчӗсенчен блокадинчен хӑтарнӑранпа 76 ҫул ҫитрӗ. Ленинграда тӑшман хулинчен сирме пирӗн республикӑран та чылайӑн хутшӑннӑ. Хула ирӗклӗхшӗн кӗрешекенсен паттӑрлӑхне асра тытса ҫулсеренех вӗрентӳ учрежденийӗсенче ҫӗнтерӳ урокӗсем иртеҫҫӗ. Ленинград сивве, выҫлӑха, вут-хӗм алхаснине пӑхмасӑр тӑхӑрҫӗр талӑка яхӑн тӑшмана хирӗҫ тӑма вӑй-хал ҫитернӗ. Хула ҫыннисем ҫак кунсенче нимӗнпе танлаштарма ҫук чӑтӑмлӑхпа, харсӑрлӑхпа, тӳсӗмлӗхпе палӑрнӑ. Блокадӑри хула пурнӑҫӗпе, йывӑр шӑпаллӑ ҫынсен кун-ҫулӗпе паллаштаракан ҫӗнтерӳ урокӗсене тӗп хулари Алтваттӑмӗш шкулта вӗренекенсем пӗрремӗш класран пуҫласа вунпӗрмӗшченех хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак уроксем ирттерни, паллах, ачасемшӗн те питӗ пысӑк шайра тӑрать. Мӑн аслашшӗсем, мӑн асламӑшсем ҫак вӑрҫӑра ҫапӑҫни паянхи куна пире мирлӗ пурнӑҫра пыма, пурӑнма шанчӑк парса тӑрать. Эпир савӑнсах ҫак мирлӗ пурнӑҫра пурӑнатпӑр. Уншӑн пирӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗсем калас килет асаттесене, асаннесене. Наталья Фадееван ашшӗ Ленинградра пурӑнакан ытти пин-пин ҫынпа пӗрле хула блокадине лекнӗ. Нимӗҫ фашисчӗсемпе танах выҫлӑхпа кӗрешме тивнӗ унӑн. Анчах хула ҫыннисем парӑнма шухӑшламан. Вилӗм ункинче вӗсем пӗтӗм ҫӗршывпа пӗрле ҫӗнтерӗве ҫывхартассишӗн кӗрешнӗ. Ҫак шкулта 24 ҫул ӗҫлеп, ачасемпе ӗмрипех ӗҫлесе пурӑннӑ. Ман предмет биологипе хими, анчах та вӑрҫӑ ҫинчен хам урокра эпӗ час-часах калаҫатӑп. Ҫӗр ҫинче мир пулни пирӗн ҫӗршыв тивӗҫӗ, пирӗн тав сӑмахӗ вӗсене ӗмӗр-ӗмӗр асӑнса пурӑнни. Хаяр кунсемпе ҫыхӑннӑ сӑнӳкерчӗксемпе ытти документсем шкул музейӗнче паян типтерлӗн упранаҫҫӗ. Шӑпах вӗсем тата ҫӗнтерӳ урокӗсем ҫамрӑк ӑрӑва Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑха хисеплеме, упрама вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Бахтияр Велиев.